Domh Jien 365 wuov pin. Ninh zaang nyei naaiv ga'ndiev, Samson longc auv. 14 zaang da'yietv yiemc. Samson mingh Timnaa^haa Zingh nyei ziangh hoc, ninh buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv. Da'nyeic yiemc. Ninh nzuonx biauv gorngv mbuox ninh nyei die maa, Yiem Timnaa^haa yie buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv. Tov mingh tengx gorngv daaih zoux yie nyei auv. Da'faam yiemc. Ninh nyei diex maa gorngv mbuox ninh, Meih yiem ganh nyei cien-ceqv. Mbienv nzuonx bung mi'aqv. Mbienv nzuonx bung. Yiem naaiv bung. Fai mbuo ganh nyei mienh mbu'ndongx lorz maiv duqv auv. Longc cingx daaih oix zuqc mingh lorz maiv jiex gaatv nyei leiz nyei Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv daaih zoux meih nyei auv. Mv baac Samson gorngv mbuox ninh nyei maa, die, Tov mingh gorngv wuov dauh sieqv daaih maah! Weic zuqc ninh horpc yie nyei hnyouv haic. Da'feix yiemc. Ninh nyei die maa maiv hiuv duqv naaiv deix sic yiem Ziouv daaih, weic zuqc Ziouv lorz qangx mborqv Fi^li^saa^die Mienh wuov zanc. Fi^li^saa^die Mienh gunv jienv I^saa^laa^en Mienh. Da'hmz yiemc. Samson ziouc caux jienv ninh nyei die maa njiec Timnaa^haa Zingh taux Timnaa^haa nyei a'ngunc huingx maaih dauh sienh lunx njunh ninh. Da'luoqc yiemc. Ziouv nyei fin-mienh, Ziouv nyei Singx Lingh liemh zeih bun Samson henv haic. Ninh ziouc zorqv wuov dauh sienh daaih maeqv hnangv mienh maeqv yungh dorn nor. Maiv gunv ninh nyei buoz maiv maaih yietc nyungc jaa-sic, mv baac ninh maiv mbuox ninh nyei die maa. Da'betv yiemc. Da'cietv yiemc. Samson ziouc njiec mingh caux Wuov dauh sieqv gorngv waac, Samson yaac buangv hnyouv haic ninh. 8 yiemc. Jiex daaih nqa'haav Samson aengx mingh wuic dorh wuov dauh sieqv daaih. Ninh wingc mingh mangc ninh mborqv daic wuov dauh sienh, buatc maaih mueiz yiem sienh daic nyei mbungv-qorng zoux buangv yaac maaih dorngh nyei, zoux bungh yaac maaih dorngh nyei. 9 yiemc. Samson ziouc sung buoz daaih zorqv wuov deix mueiz-dorngh daaih nyanc jienv gan jauv mingh. Taux ninh nyei die maa wuov, ninh ziouc bun deix ninh nyei die maa nyanc, mv baac ninh maiv mbuox ninh mbuo wuov deix mueiz-dorngh yiem sienh daic nyei qorng zorqv daaih. Ninh nyei die mingh taux wuov dauh sieqv nyei biauv. Samson yiem wuov mbenc hnaangx hlo nyei ziux mienh lunx mienh nyei leiz-fingx. 11 yiemc. Baeqc fingx buatc Samson taux, ninh mbuo ziouc dorh 30 dauh doic daaih mbienx ninh yiem wuov. 12 yiemc. Samson gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv diuh waac-ormv bun meih mbuo muangx. Naaiv deix siec hnoi nyei yinh gu'nyuoz se gorngv, Meih mbuo cai duqv cuotv nor, yie laengz bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx meih mbuo. 13 yiemc. Se gorngv meih mbuo cai maiv cuotv nor, meih mbuo oix zuqc bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx yie. Wuov deix mienh dau Samson, Gunv ormv daaih maah! Yie mbuo oix muangx. 14 yiemc. Samson ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Nyanc nyei ga'naaiv yiem nyanc ga'naaiv wuov dauh cuotv. Maaih gaam nyei ga'naaiv yiem henv wuov dauh cuotv daaih. Buo hnoi gu'nyuoz ninh mbuo cai naaiv deix waac ormv maiv cuotv. 15 yiemc. Taux da'feix hnoi ninh mbuo ziouc mingh lorz Samson nyei auv. mbuox ninh, Meih oix zuqc nduov meih nyei nqox jaiv naaiv deix waac. Orv bun yie mbuo muangx. Maiv zeiz nor, yie mbuo oix dorh douz daaih buov nzengc meih nyei biauv caux jienv meih nyei domh mienh hmuangv doic. Meih cingv yie mbuo daaih hnamv oix zoux bun yie mbuo jomc fai? 16 yiemc. Samson nyei auv ziouc mingh nyiemv jienv gorngv mbuox Samson, Meih nzorng yie, meih maiv zeiz hnamv yie. Meih gorngv waac ormv bun yie nyei buonv-guoqv mienh. Meih yaac maiv porv wuov deix waac ormv mbuox yie. Samson gorngv, Yie zungv maiv mbuox yie nyei die fai yie nyei maa. Yie fungc mbuox meih? 17 yiemc. Wuov norm yinh nyei siec hnoi gu'nyuoz wuov dauh auv nyiemv bun Samson muangx. Taux da'cietv hnoi, Samson ziouc porv wuov diuc waac ormv bun ninh nyei auv muangx, weic zuqc ninh nyei auv la'nyauv ninh camv haic. Samson nyei auv ziouc mingh mbuox ninh nyei buonv-guoqv mienh muangx. 18 yiemc. Taux da'cietv hnoi, mba'hnoi maiv gaengh muotv nyei ziangh hoc wuov norm zingh nyei mienh daaih gorngv mbuox Samson, Maaih haaix nyungc gauh gaam jiex mueiz-dorngx? Maaih haaix nyungc gauh henv jiex sien? Samson ziouc gorngv ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maiv dorh yie nyei yangh ngongh nyeiz laih ndau nor, meih mbuo zungv maiv haih caaiv, maiv cuotv, maiv haih cai maiv cuotv yie nyei waac-ormv aqv. 19 yiemc. Ziouv nyei Singx Lingh aengx bun Samson maaih qaqv camv haic. Ninh ziouc njiec An^ken^lotv Mungv daix 30 dauh mienh, aengx luv ninh mbuo nyei ga'naaiv yaac zorqv ninh mbuo nyei lui-houx. Mingh bun cai waac-ormv nyei mienh. Ninh qiex jiez haic ziouc nzuonx ninh nyei die nyei biauv mi'aqv. 20. Nqa'haav Samson nyei ong-daa zorqv Samson nyei auv jiu bun Samson nyei loz-gaeng doic, dongh zoux kaeqv lorngh wuov dauh, longc zoux auv mi'aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ jienv bun lomh nzoih duqv hiuv duqv haiz. lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Tin-Hungh nyei fuqv camv haic bun meih mbuo oc.